Одан, одан, сен болмасаң кетер ем, мәңгілікке бақытсыз болып өтер ем. Бұл өмірден өксу менен кетер ем. Құс ұясыз, жыртқыш інсіз болмайды. Отансыз жан өмірінде оңбайды. Қорлайды да сорлайды, тір адамға сол қайғы. Күн көреді әкесіз де, анасыз, өмір сүрер әйелсіз де, баласыз. Ал отансыз, нағыз сорлы, панасыз. Білесің бе сен, екі өмір жоқ, әрине жоқ, екі өлім. Екі отан жоқ, жалғыз отан, мекенім. Аларында шара жоқ алдан басқа, табысына табынып қалдан қағып, тойғанын қалғанын берсін ашқа. Мал жияды мақтанын білдірмекке, көзге шықып мал менен көйдірмекке, өзі шашқа, өзге итте ойлы, сорпасы мен сүйіктен сүйдірмекке. Ақылды де, арлы де, ақ бейінде, мақтамайды бұл күнде ешкімді бұл. Осы күнде мал қайда бұғышынды. Алтын алсам береді бұғынан жыл. Осын оқып ойлай бер болсам зере. Еңбекті сат, ар сатып неге бере. Үш ақ нәрсе, адамның қасиеті. Ыстық қайрат, нұрлы ақыл, жылы жүрек.